Kita terasing dan benci segala bentuk senyum. Itu terlihat jahat, salju dan dingin penjara, putih dan darah. Persembahan apa bikin Tuan senang? Rindu mesti dikubur. Dari sini tak ada yang bisa kabur. Sakit dan mati sama. Di kulit dingin, di kuping lolong anjing. Hei para pekerja di geladak-geladak kapal Indonesia, berhentilah berontak dan menyerang kami. Kalian tidak salah, yang salah adalah kami, karena bikin ini negara lemah dan dijajah, sehingga kita tidak rasakan merdeka. Kini tidak dikenal lagi batas-batasnya. Semua berjalan lebih kacau dari bubur yang tumpah. Siapakah mau dengar jeritan itu? Setiap orang menanggung bebannya sendiri-sendiri. Masa lalu tidak bikin kita lebih kuat. Gelisah dan kini ratapi. Kejayaan telah usang, timbul tenggelam, kadang mengapung seperti bola-bola besi, di tengah lautan jadi ranjau. Membekas seperti semua akan terulang, dan lagi tidak mau nasib buruk menimpa. Siapakah mau dengar jeritan itu? Dari selubung gelap nan jauh, kepingan-kepingan yang tak mungkin tersusun jadi satu, untuk ciptakan gambar yang amat jelas dilihat mata. Teruslah tumpah air mata. Manusia tak sebodoh itu, korbankan bahagia tanpa alasan untuk apa dan kenapa. Kita akan relakan waktu seperti pasir dalam genggaman, jatuh dan beterbangan. Angka dalam detik tak lagi sama. Bolehlah kita sayat penyesalan supaya terlihat masa depan. Kita akan terbiasa dengan hujan di Bogor, mencintainya seperti diri sendiri, juga bisa jatuhkan air di pipi, sampai menggenang jadi telaga gambaran hidup, simpan banyak rasa, ikan dipanggang, ikan digoreng. Bolehkah mulut mengutuk waktu perut mengumpat? Apapun yang hadir di mulut pengaruh rasa dari perut. Kita tidak perlu berhenti, waktunya diri bergegas. Hal ajaib pasti jatuh di bawah hujan Bogor yang ganas. Teruslah bergegas, cintai hujan kehidupan dan bunga-bunga. Apapun yang terjadi kelak, suram dunia beriring tangis gadis di atas altar kecewa. Teruslah dan tangkaplah, karena air rindu bunga-bunga. Sekali lagi dibikin kecewa kelak, ketika jendela dibuka terlihat hanya rumput masih hijau. Meskipun itu rumput, terlihat rumput masih hijau. Meskipun itu rumput. Aku takut pada ketakutan sendiri.
Pagi dan dingin, waktu yang pas menulis haiku, tetapi dunia tidak mengerti. Puisi yang tertulis di tembok dekat tempat sampah yang terbakar, menguar marah hitam dan diam. Kita benci. Sekali lagi kita benci. Setiap baris huruf bergeming lugu juga membunuh. Maringka Mangsadela. Waktu terbaca kata-kata tempat membakar sampah yang ditulis Suar Ingkli bin Suaba Ingkli. Anak-anak berlari kejar layangan, hal yang tak bisa didapat waktu perang. Sekali ini Suar Ingkli bin Suaba Ingkli menulis puisi lagi. Waktu jet tempur melayang berlenggok di udara seperti orang pusing mabok obat. Wah, hebat! Orang bilang itu akrobat, penantang mati. Nyali yang tak pernah dimiliki, perempuan yang menulis puisi di kaca jendela waktu rindu melanda. Patung macan tidak pernah benar-benar dipahat orang Walanda, tapi mereka punya. Tersimpan rapi dalam kaca di Museum Rijik Ngiung Hiung. Tukang ledeng bertanya arti puisi, dijawab Suar Ingkli bin Suaba Ingkli dengan puisi. Waktu si rewel mengirim rudal meledak Gaza, tanah, jalan, bangunan, dan rumah sakit Indonesia. Banyak orang mati. Listrik mati, keran mati, internet mati, orang-orang masih bicara HAM sambil mandi, sedangkan orang-orang Arab paling Islam bikin perayaan. Di Indonesia lagi ribut ngomongin Ngirbran. Toh puisi omong kosong orang sakit hati. Ditulis waktu sedih, dibaca waktu jatuh cinta. Suar Ingkli bin Suaba Ingkli sangat mengerti. Ia tulis puisi setingkat testimoni dagang online. Lebih kacau dari peringatan jangan membuang sampah. Bising speaker nyetel lagu Inggris di kuping kiri, podcast disetel orang pengen tidur, nada jalanan berlomba ikut masuk kuping kanan, mata sayu jadi susah tidur. Di kepala sosok dirimu bersemayam, kubayangkan gaun ungu, bertekuk lutut nenggak botol minuman murah yang manis dari gula palsu, dan tentu bau parfum menguar, tampar sekali lagi. Sampai kini juga aku tak sadar, rindukan dan sulit mengakui. Namun apa yang bisa dilakukan? Malam-malam, sekali lagi. Ku harap ada di sini, serahkan hidupmu seluruhnya sambil bilang, aku mencintaimu. Sehingga ada alasan aku paling berhak dengan hidupmu. Tentu sebagai tuan dari puan, yang pertama akan kulakukan. Lepaskan bajumu, biarkan dingin menyeruak dan malu kemudian, supaya tahu rindu dengan tubuh hanyalah hinaan. Lebih dari itu, rindu tertulis di langit dengan tinta merah. Waktu tadi senja terbuka tangan orang kalah. Di langit tak ada yang telanjang atau mendesah, rindu wujudnya tanpa rupa namun bisa kembali sebagai doa. Di sini cantik sentak orang-orang, bisukan bising supaya bisa tidur, rindu selesai. Tetapi dalam mimpi aku merindukanmu. Lalu sepasang topeng murung di pojok kamar. Uang bisa beli gincu dan bedak, tapi tidak bikin dia cantik. Sisa kopi terampas kering, sebungkus nasi goreng tidak juga disentuh.
Meskipun lapar malam sangat menyakitkan, tidak berdaya waktu hujan, tidak pun bergegas. Rindu mengendap untuk gadis revolusi. Kita benci hujan sesungguhnya karena punya kisah. Waktu ayah pulang bawa lelah dan basah, ubi rebus yang dimasak ibu, sekarang kita rindu. Bahkan mencintainya tanpa ibu dan ayah, tinggal lelah dan basah. Memeluk malam, hening gelap dan nyala lilin, nyanyian kudus beriring, 14 mantra dirapal terus sampai tidur, sebab rindu tak tertahan. Barangkali sejuta mawar berguguran dijatuhkan malaikat dari taman surga di sana, hiasi pertemuan kita. Aku rindu, berikan tempat terhangat yang pernah ada, biarkan mendekap lebih lama. Dan ketika dua tangan merebah, wujud itu hilang. Malam berlalu, satu rindu pun belum selesai. Aku bangun hadapi rindu baru, hari baru, harapan baru. Semoga ada waktu untuk duduk berdua di taman kencana, pandangi rumput dan lampu hias, saling menggenggam dan bercerita, apakah dua anak cukup di masa depan? Tinggal di rumah kayu dan taman bakung di halaman, melati dan kemboja bisa kau tanam, sepetak sawah dan kebun palawija, sederet pohon mangga beriring pohon kelapa. Setiap malam berdebat soal, apakah penting menambah anak lagi? Namun apakah kau mencintaiku? Tidurmu terganggu setiap malam seperti apa yang sering kurasakan? Detik tak henti berpikir sampai jelas di dalam piring wujudku tergambar di atas air ada kata mengambang seolah bertanya, kau kemana, kau kemana? Lebihnya apakah kau pernah merindukanku begitu sangat sampai hari-hari terasa berat? Seperti apa yang sering dirasakan Emren kepada Jaya. Duhai aku dan malamku, untuk kesekian kali merindukanmu lagi. Dia bawa api kecil itu di dada karena tersulut dari dapur, seperti hendak tidurkan anak-anak di kamar. Setelah rokok dibakar, dua hal menyala, batang rokok dan matanya. Jelang redup di kehidupan, adakah api rindukan padam, seperti dadanya rindu pelukan. Dan kita bicarakan ini, meskipun deru mesin lebih pantas didengar. Menit keberapa berangkat? Jangan sampai terlambat. Bus datang tepat jam berdentang, tak ada kesempatan bicara sejujurnya. Pertemuan yang sebentar bikin cepat rindu, hal yang sulit diakui, benci kehilanganmu. Di tubuhnya ada kesepian yang tak terhibur, seperti di dalam kubur, gelap sendiri tanpa kata. Di tubuhnya ada kesepian yang tak terungkap, seperti di dalam tanah
tak keluar atau muntah. Di tubuhnya ada kesepian yang lama tak terungkap, sepi di dalam sana, di tubuhnya dalam kesepian. Dia sambut aku seperti pahlawan baru pulang dari perang, sebagai orang yang suka bicara, bawa cerita dan perut lapar tanpa hadiah atau uang. Mereka menyambutku dengan senang, sambil sodorkan nasi prasmanan dan seduhan kopi liong bulan. Lalu siapkan tempat duduk nyaman di halaman, tempat semua omong kosong dihamburkan. Di dalam tubuhnya tentu ada kesepian yang lama tak terungkap. Suami istri tak beranak, tinggal di kota, tentu rindu kehidupan. Kampung ramai, sawah permai, bocah ingusan, dan sebaris ketidakadilan, hierarki keluarga, patriarki, dan tentunya si tuan tanah penuh kuasa yang seperti tangan kanan Tuhan. Oh, mereka rindu kampung halaman, beserta baik dan buruknya. Melihat kebun dan gunung, terbang burung-burung, musim padi penuh babi. Oh, mereka begitu rindu kampung halaman. Yang airnya jernih, sumurnya kering lebih lama, setiap tahun sering, lebih cepat datang musim kawin. Oh, dia rindu pohon-pohon besar dan turun hujan. Pohon tumbang dan poh-pohan merambat di halaman, sayur daun pepaya dan daging dari tetangga yang di kota tak pernah dapat dari tetangga. Di tubuhnya ada kesepian yang tak terungkap, seperti kesepian di tubuhku. Apakah malam mencintaimu dan hal yang tak bisa kau elakkan, seperti sesuatu di dada tak terlihat, membias diterkam kegelapan, perlahan pergi, sembunyi sendiri, terperangkap keadaan, membingungkan, kau ingin menangis, air mata apalagi mesti ditahan. Sisakan sedikit sesal untuk diulang dan untuk dikutuk. Apakah ia mencintaimu seperti malam dan gelap, jadi satu kesatuan sehabis mati lampu di dalam kamar, dan selembar surat tak pernah selesai ditulis karena rindu-rindu itu tak pernah mudah dirangkai. Tetapi benar kau mencintainya. Denyut terasa saat fajar dan ribuan haiku tertulis di daun oleh embun. Koko ayam dan jerit tukang sayur luruh gelisah semalaman. Kau mencintainya dan sulit mengakui, seperti itu aib Adam dan Hawa perihal surga yang terusir. Lalu rindu yang melelahkan itu bikin kesal sendiri, marah, menunggu di jendela. Adakah hari ini puisi? Namun kau seorang perempuan, menunggu, hanya menunggu, kata yang kan berhasil kerenyitkan kening. Wajah berbeda di depan cermin, merah padma dan merah padma. Memang seorang perempuan berwajah bunga, yang merah pipinya, merah bibirnya, tersipu malu sambil cemburu, kembali marah-marah, rindu tak kunjung bertemu. Tetapi
Jauh di sana siksa jadi kebesaranmu, yang lukai juga angkuh mengakui. Peluk dan cium, omong kosong dilakukan, malam waktu jam pulang, tidak pun ini datang. Sepasang angin terbang beriring menuju tempat tanpa suara. Sunyi hilang ketika salah satu bicara tentang rindu, sebabnya dunia riuh. Ia bersila kaku bersama hening malam, rindu jatuh dari mulut. Di antara dua tangan terbuka, doa diiringi air mata. Menyambut lisan ke nisan, husuk memikirkan akhir pembaringan sampai tak sadar ketiduran. Selayang pandang wajahmu pada malam-malam hening jadi bencana di jiwaku. Kering hakikat rindu jadi beban tunggal harus segera dialihkan. Namun pertemuan itu, duhai, bisa jadi kutukan paling mengerikan di dunia. Sebab kita sama-sama takut jatuh cinta. Dan kita pergi, adakah surat ditulis dengan rindu yang sebenarnya? Kemana lagi ketika dunia menjadi sebesar kepala orang bodoh? Yang berjuang itu pahlawan, tidak lebih besar dari kematian anjing-anjing karena Tuhan ingin perang. Pada pertemuan yang memang sangat diharapkan, di sebuah bukit kita pandangi langit, bintang sehabis hujan selalu lebih terang. Diam sejenak, diam, barangkali cinta yang beku di dalam hati bisa cair sebagai puisi atau nyanyian rindu. Apa yang akan kita lakukan? Seharusnya tak perlu bertanya. Bukankah sudah biasa terjadi bertemu setelah lama berpisah? Perpisahan yang aduhai, sulit bicara, sulit bercanda, sebab luka lama terungkit. Siapa yang paling bersalah? Pernah kutatap langit penuh bintang, aku lihat ada matamu di sana, aku takut. Itu tatapan penuh curiga, meragukan kesetiaan laki-laki yang menulis puisi. Dik, matamu menyala seperti kata yang kutulis, dan malam ini sama. Dik, matamu menyala seperti kata yang kutulis. Apakah kamu menangis? Angin lewat dari sela tudungmu, merebut wangi tubuhmu, wangi dihamburkan di langit sampai ke burung hering. Kecewa. Ia terima tanda bagian tubuh kita belum ada yang mati. Apa tangis itu bola-bola cinta yang datang dari beku hatimu? Dik, cinta telah jatuh. Mohon jangan bebani lagi dengan keberatan. Jalan ini mengajak pulang, kakinya terlalu jauh, melampau napas kekasih yang menembus cahaya. Fajar sebelum panji berkibar. Tak ada simpang, jalan ini lempang sampai dendam kehidupan. Gadis mengayun haram, memekik langit penuh merah.
Mengukur kata dengan mata, kepala menunduk lesu, menatap jalan tanpa bicara, matanya amat rindu, rumah yang ditinggal luka. Kulempar rindu lewat jendela, kadang menelisik kuping, mengganggu malammu, atau bermain di alam mimpi. Duhai, di sini ada harapan yang tak boleh diacuhkan, tudingnya ke arah dada. Senja dari ujung rambutmu memercik cahaya jatuh ke dada, mesra air laut dikutuk, angin menggiring penuhi pantai, menghibur anak dan gadis, lepas sebentar itu tangis. Adakah misuh keluar dari mulut waktu rindu tak lekas muntah? Betapa rindu mendekap, duhai lembut wujudmu, gejolak dalam tenang, kau usap perlahan rambut, hitamnya hitam malam, meluruh daun-daun, nyanyian syahdu beriring, jalan kita masing-masing, bintang pun berpaling.